Ok, kuv los qhia nej peb pauv npe Fev na yom. Leej twg xav pauv yus lub npe rau, yus xav pauv npe Fev tshiab no na yom. Yog nej tus Fev nej nyuam qhuav taab no ces pauv tsis tau lawm na. Yog tias nej taab tau li pas mas ib hlis lawm na yom, ib hlis, ob hlis 60 hnub na yom, 60 hnub lawm ces nej thiaj li pauv lawm na, thiaj li pauv lawm. Ces qhia vib thi kas pauv npe Fev yom. Qhia vib thi kas pauv npe Fev no na, no yog nkag mus rau hauv nej tus Fev uas nej tab tom siv yom, nkag rau hauv tus Fev uas tab tom siv ces qhov no nws yuav yog naj lav ces nej mus taum rau qhov peb khij tim no na. Peb khij no yom, kuv ua tsis laib qhov ib na es muab kos nej thiaj pom na. Peb khij no ces taum los ces nws pom li no na. Nws pom li no ces nej nkag mus rau ntawm qhov hais tias kas tab qhab no na yom. Nyaj nws yuav nkag ceev zog tib tau qhov no na. Ces nej nkag mus qhov ntawm kas tab qhab no na. Yog tias nej taum los tshiab tshiab ces nws yuav pom li no, tab sis nej nkag ntawm qhov kas tab qhab lab qhuas pes xoom tua no, ces nws tawm li no ces nej mam li nkag rau ntawm qhov lub taub hau Hmoob no, lub taub hau Hmoob kas tab qhab no, nkag mus. Ok, ces thaum nws pom ib yam no na yom, nws pom ib yam no ces kas tab qhab npas ntshis, ces nej los taum rau ntawm lub taub hau Hmoob no, qhov uas qhob mus xuam tua no na yom, qhob mus xuam tua, ap dej txwj mais lej thau la xab lab email no, email khoom khun. Ces nej nkag li no na ces pom nej lub npe Fev lawm na. Pom nej lub npe Fev, nej tus npawb xov tooj, nej tso email dab tsi nyob rau hauv los pom tag lawm lawm ces nej los taum qhov ntawm nej lub npe no, taum lub npe no yog tias toob kas pauv npe na yom. Toob kas pauv npe ces los taum qhov no ces kuv ntawm no ces yog kuv lub npe lawm na, kuv lub npe. Ces yog tias nej toob kas pauv npe no ces nej muab nej qhov ntawv uas nej sau ntawd na yom, lwv tag ces nej mam sau nej lub npe tshiab rau. Qhov no los ib yam, sau, nej yuav sau lub nas xab kum rau ces sau nej lub xeem rau ces sau rau qhov no yom, muab lwv qhov qub uas nej tsis toob kas ntawd ces tag ces nej mam sau qhov tshiab rau. Ces tom qab ntawd ces nej los ntawm qhov no tuam xom kas pliam plees no na yom. Ces tib taum qhov no mus, tom qab nej sau nej lub npe tag lawm rau. Ces yog hais tias nej toob kas nyab vaj yom, ob qhov no nws muaj rau nej lwaj hais tias yog toob kas nyab vaj tom yus lub xeem ntawm qhov tias yam yeeb yaab no yus toob kas nyab vaj tus yaab xwb no ces nej maim qhov saum toj, ho yog tias nej toob kas ob qho no na yom, ob qho no yaab yeeb yaab no yom, yus toob kas qhov twg ces yus maim qhov ntawd, tab sis kuv ces kuv toob kas qhov saum hais tias yeeb yaab yaab no na yom. Ho qhov no ces nws av caj yuav muab xab xoom dua lawm ces yaab yeeb yaab no ces kuv toob kas au qhov yeeb yaab yaab yom. Ces nej mam los sau nej tus las hav Facebook uas thaum nej taab nej tus Fev rau hauv no, ces ua ntej nej sau nej tus las hav tag ces qhov no kuv yuav tsis sau kuv tus las hav rau na vim rau qhov tias kuv tsis paub na yom, ces kuv tsis sau rau hauv. Ces nej mam sau nej tus las hav, nej mus sau nej tej npe pauv npe tej ub no tag ces nej mam los sau nej tus las hav rau hauv no ces nej mam li pais npas thwv kas pliam plees no, ces npas thwv rau. Ces yog koj tus las hav nws tsis thwj ces nws yuav tawm li no na, nws yuav tawm hais tias las hav phaj maj thum tooj, tab sis yog tias koj sau las hav phaj thwj lawm no ces nws mam li update koj lub npe tshiab thaj thi rau koj yom. Nws mam li update koj lub npe tshiab thaj thi rau koj thiab nws laib lawm xwb na. Ok, ces yog hais tias thaum koj pauv tag ntawd na, nws pauv ntawm no rau koj lawm, nws pauv ntawm no rau koj lawm, tab sis mas tom yus tus Fev tom no na, tom yus tus Fev tom no nws av caj pauv qeeb zog rau koj yom, yog koj phoj ib ob phoj pais nws mam li tawm los na. Nws mam li tawm los yom, nws mam li tawm koj lub npe tshiab los. Tiam sis yog yus pauv lawm no ces yog yus yuav toob kas pauv dua tshiab no ces ob lub hlis ib yam 60 hnub na yom, nws mam pauv tau ib zaug na. Ces qhia li ntawd, yog tias leej twg tsis nkag siab no los mam li nug dua.